الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله. الله ربنا على نور المؤمن صلى الله ربنا على نور المؤمن طه عين اليقين على ياشي المرسلين طه عين اليقين على ياشي المرسلين صلى الله ربنا على نور المؤمن صلى الله ربنا على نور المؤمن طه عين اليقين على ياسين المرسلين طه عين اليقين على ياسين المرسلين. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah ya sallallahu alaihi wasallam alaika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gelaran upacara adat ngongkoyankeun kemang malati likarna ati buah soca pupu janing ati
dikalungkeun tawis asih tawis dede hidup jimat anak aki bagea sumpi. Semoga kahatur ka Ibu Cici Sumiarsi kanggo ngongkoyakeun runtuyan kembang malati dikawit kujubat asmana bismillahirrahmanirrahim. Haturan wilujeng sumping bagea sumangga lenggah. Dilajeng ku pagersa Bapak Waluyo sejanjematkeun keris silokana jajaten kanggo hidup sabada nadi isrenan seluruh pertanggungjawaban untuk Peggy akan berpindah kepada pundakmu Ananda Diki. Haturan wilujeng sumping. Dan selanjutnya akan diapit langsung oleh kedua orang tua calon mempelai pengantin wanita. Alaika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.